Mika. Mika mu? Aklım sende kaldı. Yani her şey yolunda mı? Ben gelecektim, sen istemedin. Olmadı böyle. Oldu. Harika oldu. Çok da güzel oldu. Senin gelmene de merak etmene de gerek yok. Haydi. Sen ne yaptın sen? Allah telefonu kapattın Mika'nın yüzüne. He. Ettim onu. Sevcan. Oruç. Nasılsın? Seni merak ettim. Yorgun musun? Yemeğini yedin mi? Yedi. Yorgun da değil. Keyfi de yerinde. Başka bir şey merak etme. Bu neydi bu şimdi ya?